As hy boys, Clive is vanoggend hier. Waar's Clive? Clive is in die banhoek. As dit nou. As dit nou. Kyk net hoe mooi lyk dit vanoggend hierso. Sisa. Check it uit. Swak en julle sit by die huis. Sis manne. Sis. Jy het nou data gemors. Yes boys. Check hoe mooi lyk dit weer vandag. Jo. Dankie Here. Check aan. Stukkie son se kop agter die berge. Nice. Right boys. Check gou as hy 134 kan breek. Shit.